Já, sem þetta hlýtur að vera ævintýrlega svekkjandi. Það er alveg hárrétt hjá þér. Eftir bara að eiga heilt yfir toppleik og skapa okkur mýgrúta færum, fullt af dauðafærum. En við vitum þá náttúrulega að meðan þú nýtir ekki færið inn þá getur alltaf átt von á einni langri sendingu inn fyrir og höggi andlitið og við þurfum því miður að þola það í dag. Var þetta ekki akkurat svona afskaplega erfitt að kenna einhverjum þetta? Bara þetta fjall fyrir það og Bjarni alltaf verið fyrir það skotið? Já, nein, það er ekki að kenna neinum eins og segi, bara ánægði með liðið, þetta var flottur leikur og menn lögðu sig vel í þetta og hérna. Spiluðu loksins bara mjög fína leik, sýndum svona hvað býr í okkur aðeins. Og það er svekkjandi að ná ekki að klára þrjú stig þá. Fannst þeir að vera að spila kannski full framhaldlega þeir voru en þó að æði í sóknir þó að þeir væri mark yfir, hefði alltaf leggjast það sem er tilbaka? Já og nei, þannig að líka hættur þetta leggjast tilbaka en kannski voru menn aðeins bráðir þegar þú ert að fá mörg færi og það verður svona svolítið ákafur í að skora. Og við vorum kannski aðeins og ákvæðir í að skora annað í stand fyrir að halda þessu eina en möguleikarnir voru bara það margir að mér finnst ekki að kenna því fyrst og fremst bara áttu að klára hlutin betur. Þið voru svona hálfpartinn hólpinu samt ekki fyrir að leika, þú veistu ánægði með strákana að sýna allan þetta hungur og hugafæra að klára þetta? Já, bara pottétt, engin spurning, gríðilega ánægði með mannskapinn í dag.